At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay saray lokado drama nga makaipahay tiraksat, ken liwliwa kabayata ribiting kay paraktar trabaho, wenno padagina na. Kuyugan da karod, gagayem ko dita taintay dinggen, dahito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita! Apay abibiyagan na kaya, Andro. Aramidot ti kayat ko, mawatam. Awan ti lalakik. Diyak mat ibagbaga nga talalakim. Saan mo kumaakagura, no dinlawan ka Concordia? Nagadugaya mapautang mo, kan nagdadakkel pa'y agatad. Huray, tama singsingir kumot ida. Anya ka dia talaga ha? Kagayim kumot lang dagi jay. Mano ti porsyento dagiti pautang mo? Saan mo nadamagan pa'y? Bukod kon a diskarte data. Kung nagbat, saan nakabibiyangan? Anya talaga ti kayat mo aparwaran. Kayat mo, tagsi na talangan. Nay, apay nagtungpal ti kas sa tisaritaan ta. Awan na dagsa nagapuna tapnog sinata. Aga patalaang, puwera sina. Ngando kas pangarigan tagsi na ta. Agsapol ka kadi ti sabali. Ay, madinsa talaga dahito yan. Sung batam ti saludsod ko. No kas pangarigan tagsi na ta. Agsapol ka kadi ti sabali. Ay, saanan? Apay nga binasanan. Yak magustuhan ti panangkitam kanya, Kandro. Apay saan kang agsapol iti sabali. Unamitay nga awan binyangan. Kinukas pagarigan tagsinata. Awan ti bibiyang po ni ti day tabanag. Awan bibiyang mo, Andro. Apay agsinata. Unkordia. Sika tinang damag itay, ano agsinata kat agsapulak pa'y kadi iti sabali. Sa damagam no agsinata? Ay, may sapay dahito nga istorbo. Santa pa'y katanal pa sa nagsalita. Nimilan nyo kayam. Hello? Matuloy na kadimat lang, Connie. Ewan gayam. Dandani mo ito nalipatak. Nakarubwat akon. Anya taitan. Dandan ni nalipatam ko nam kat nakarubat kamat gayaman. Wenno at sa bali akasin narak mo. Ay, tila ibagbaga. Amangan no manggag ni Andro. Ay, amangan no selos kiti. Naimbagkan ka. Taamom ti aglailo kanyak. Magusto at day taawag mo kanyak ako ni. Kunak no ni Sir Andro Tremwara. Ni Madam Concordia may. Langan natin makapungtot. Nagsarding pala nga naggubat Israel kinirang. Nangina pala ti gasolina. Sa nagito'y amo mi anataengan kinipipita. Ti agtraapa. Anya pala ang ti orayam dado. Mulang ka driver. Itay ko manapasungadan na kon. Kat bimabakan, tapnuluktam ti akin likod ari daw tilugan. Mabitlaan, madam. Sa dilo ka ti pangituluga ka na kaya. Ay, saan ka ngagdamak? Agtungpal kan. Basta iturong mulatan nga ipalaod tilugan. Agpalahod tayo ka ti madam. Iti igid ti baybay ti pagturungan tayo no ka. Agam, malabsan tayo pa lang ti kampusan to madam. Nungay pasaray. Pagibulangan dati na tayo madam. Langgong ka talaga. Ay no jak makatagpal. Si katipang ipapasa kiti pungtot ko. Nakarikap gaan ti gate madam. Pipita! Rumor ka ba talo katam tiruangan? Dagmal ka talaga dado. Ay, jak la kumamakasao iti dakas. Ay na, sika ti mapan mangilo ka ti gate. Pipita! Makaamukan ton ang mangirikap iti gate. Siyak ti binaon ni Madam Concordia. Amang ilukat iti gate. Yung pinukawan naman ni Pipita. Iso lang arunin lang ilukat iti ruangan. Bigbigat manan. Di panagapa da Sir Andro kan Madam Concordia. Andyan dagiti amo may. Numuna ta impangta ni Madam agsina ta. Sa nakapungtot matlang nagtamag. No apay ngagsina ta. Ay, jak maawatan ti ugali ni Madam. Di Sir Andro, agtatalang kyaw.
Mas tao nga tatawan mo tantilugan. Nay, sa inyo ka diyan napuutan ti ungor tilugan niya o Sir Andrew? Yak amaw no sa dino tinapanandadado kan madam. Ta nakapanaw damutan ni tay rimwarak tapno itrangkak ti gayt. Ay, kasano nga rod ita pipita. Kabalak mo't kiti tagmaneho. Kapilitan na daan alugan ti usarag. Di, sir, saan kayo pa yan amigat? Nah, huwag nga agpaiso. Itimplanak man latan iti kape. Ta awagak man ni Dado. Ang mga no mabalin na kasubyan. Kinagura ni Concordia ti panangdilaw ko kinkuana. Lumuna ta kanayon na nga ipang tangagsina kami. Sa damagan ng tumot lang. No ahapay ngagsina kami. Natalaw na tidayawakan ka ko ni. Saan na madlaw abo makitkan? Kaslang tawan ka lang itinasurok na upatapulo. Ay, sika talaga, Melanyo. Naglaing ka amang pasablong. Mamati ka iti ibang pagak no kayat mo ti may salakan. Ne, kat apay ang nagtungpal iti panakay salakan ti saritaan ta. Ti kayat ko asawen kat mailiklik ka kadag iti nauyaw at tao. Ngampot no ti ibagbagak ko ni. Ubing tilangam. Kasla amam ni Andro nga asawa. Do saan kayo kung mga gasawa ken Sir Andro armen ka kuma? Ay, saan ka amaw awatan? No lalaki ka, no bakla ka. Lalaki aklat ta. Nga ure bakla at jakla kayat ti makirilasyon iti padak a lalaki. Ure babae. Saan kulat ta kayat? Istorbo da kita. Makigaya maklatan. Oo, puno day ta. Narigat no, agin narem ti agbarkada. Sa into na da sanda pagkinawatan kat agtungpal ti panagsina. Nadadaalan ti panagkayim ta. Apay aday ta ti pagsaritaan ta. Dandanik mo't nalipatan nen, amamu na kagayam ti may saan na bakdang anegosyante. Kaya't nakanong agsupon kayo. Ni Andro ti kasaritam iti day ta aban agmelanyo. Damuan na nga rod ngagpapautang ka, kat pampanunutan na ti ag negosyo iti lending. When no microfinance. No microfinance, kas kumasyak, kaya't ko ti gumatang iti lugan, sikat imang finance kanyak no kwa. Sa inot nga agbayadak, kas jay. Uray na dadaga akayat mo agatangan? Day tati saan ko amasumbatan. Takayon tulat ng ti agsarita. Ay na, may ampay laang day tamilanyo. Agpapautang nga, ngam para laang kadagiti gagayam ko. Na, matagtagan nga tan ni Sir Andro ang makururay kanya. Diyak nakapagpakata. Takas taulay mo. Apa nang karintar ni Madam Concordia kanya. Lumuna ta. Binilin na kasal ko pang panahon. Hello? Dado. Sa dino tinang itulnogam kan Concordia. Ada kita sangot may sa restaurant boss. Or-oraya ka makaruar ni Madam Concordia. Makaibusak sabot iti sa nga ka sigarilyo dito. Ay katsi ka ati maatiwan no mauram ti balam. Apay asaan ka simbra kiti unag. Asino ay ati kadwana. Nilan ninyo tinagan na boss. Diyan mo no lalaki uno bakla. Pangis mo iti kinina boss. Damat tayo pangis na kinina. Day tangaro da milan nyo pangis. Kanigidlaan tapatong na tagkinni. Diyan mo no adda rayuman na boss. Ay kat, mapayag kayo pa'y ngarot dita. Day tatisan ko masumbatan boss. Imbili ni tayo ni Madam at pampanawan. Kahit yung boss tayo nagpagdamagan. Saanan, ang magano si Kati pagpupungtutan. Luga naglangan ti daan alugan ko. Pasensya kayo lakuban boss. Diyak ngarod mapagkadkadan ni Madam. Nalpas.
Laat ang nagindap tilugan. Lumunat ng grigat apandaran. So, napilitan na kagimatang iti baro alugan ko. Lumunat naman mano ti lumabas alugan dito eh. Dahil mat nga na Concordia. Sangkay baga kagumatang kami iti bukod na alugan. Muna mo't yagmaneho. Saan na kayat ti mangalay ti driver na. Mga makatumpong ka no iti kidnapper kan karnapper. Saan kumapay akayat at driver mi ni Dado. Idin to kalugarak dagiti dadakkel na. Jak kayat ti masinga iti panaginadag pipita. Iso ano adda dumta ka mangsapol kanyak. Ibagamlatan nga awana. Sige, madam. Pipita! Itimplanak man ti kape. Ha? Anya tayo taadado. Para kape, di na pa'y matimpla. Nagbayag ka ng uray kada kami kinimilan nyo, dado. Adamat asidag a coffee shop iti restaurant ang nagkitaan mi iti dayjay abakla. Awanti kasi ti kape at timplahan ni Pipita, madam. Oy, ang mga no sa bali daytan. Ang mga no maalala kayo, babaan laang iti kape. Ha? Ay, jak kayat nga ginarim kayo. Ay, nyamat na ni madam. Tila ibang bagana. Pilin ko kinipipit at jak kayat ti masika. Ano nga tamanin ti ibagada ito'y amilan nyo. Hello? At dadaraya kapas kaninto na alas 3 ang mga no kayat mo ti sumurot. Awanan ti pagluganak. Addan ni Dado iti opisina ni Andro. Apay ngamin adi ka gumatang iti bukod mo alugan, kuni. Di mo ka diyan mo ti agmaneho. Amok, nga magnervyosak, kan masadutak. Di mga alakay iti bukod mo driver. Ay, hindi kayat. Ang mga no, mapasamak kanyak ti dandani panangkidnap ti may nga amigak babaen iti driver ta. Di saklatan at ti driver mo, kuni. Adi, sikan ti gumatang iti lugan mo, no sikati makapanunot iti daita. Ay, masaduta karumwaran. Kastaan ka ta, makaturog ak launay. Dandani kayo gaya man imbati tilugan nyo, sir. Kababayan pa kata kayo. Naimbag ta, napandar yung malang. Nalabsan naktimay sa mekaniko ng ambok. Iso, tinang pandar. Intulnog na kini opisina. Impan na iti talyer tilugan ko tapno matarimaan. Masapul nga ron nga dak. Tama nga no, tricycle kayo kuma. Awan tinakas na iti dayta, tagluglugan na kiti jeep, hindi agad adalak pa iti kolehyo. Kasaritak to ni Concordia, masapul agumatang nga nitilugan na. Uray si kanti mangimaneho, upa. Kabagilan nyo pa nga ron tagmaneo, boss. Kita no kasado, parang makasara kakto iti nalimpyo a driver. Narigat talakitan. Boss, malagip ko ti. Nagpayak ka driver, sakbaya nagaplayak ka na kayo. Nanubi ti driver, dati anak kabalasang dagiti amok. Tidakis na, boss. Nagado, ti biso na. Nagpintas na yung amok kabalasang ngayon. Dandani gaya mo dala sa Pipita. Italaag amarik na tibisin ko. Ayaban kayo kumamangal daw itay nga mimbili niyo mataliyo kayat ti masinga? Ay, talaga ajak kayat ti masinga. Minawagan na kid din ni Milanyo. Tada pangawisan na kanya kapaskan. Saan ko akinayat ti simurot kan ko ana. Nay, amangan mo ni Dado yung puspusinan, madam. Kaya niya pa ilang aramidam. Ingkaluktanan ti gate. Ay, naimbagtadadan. Kasaritak man ni Andro. Kaya ito na, pangata pa nang napamigat dati ama. Tangro
Sangal dawan da. Pangrabian dan tumanan kan pamiga dan tumanay. Ay, day tamo tidakas na dada asawa na. Iti pa lang amin nga ibagbagakan ka dayta. Daimbag ta, mayat ka na gumatang tilugan. Naimbag pa inimilan nyo. Tauray ada bakbakla na. Nalailo kanyak. Nagmayat adang ganti ko ni nga awag na kanyak. Narwama kiti konkordya nga awag ko ken ka. Kasano kumaan nagbalin ako ni ti konkordya anagan mo. Kayat mo talaga. Nga agapataman na, Andro. Kayat mo, adi mo maimas timangan. Ay na, kontrabida ka talaga. Sige malaangan. Kuni, to iso ti kayat mo. Baga agto da pipita kan dado, ako ni ti awag da kan ka. Awan ti problema iti dayta. Una yan dagiti amo. Nakabasbas sit labanang. Tanda ni manan pinangrabida ti apa. Naimbag na kumanuray pa yung apa. Pagikargaan iti ice cream. Ti bagbagak nga apa. Ni kamuto dito mo awag. Hello kamuto? Hello, Pepita. Kumusta kan? Ay, nasayat mat. Nakainda ako. Tagin ina na ako. Nagsinnotil na pianong kan kulas. Idi nagpasyar kami iti Sabado. Naira na, nabarat ti panawag. Kat nag-order kami iti apa. Uraysan mo nung ituloy ti istoryang kamuto. Amo kung tituloy na ita. Ha? Yak sigurado na asino kadakwado ti nagdamag iti kastoy. Kaya't mo ti apa? Ha? Naimbag launa, ingat na pagsasalitaan ta. Ay, pagsasalitaan na ko na kuma. Uray, awan ka sa iskan na. Di, anda mo ta nagsaritaan ta, naragsa. Ay, kasano nga main. Nakaaduan ng awan ti iskan na ti pagsarsarita mi kini Pipita. Mauna akmat tag nervyos. Pay nga mi na mapahira. Ay, nagri ka tag panunot itinasaya ta pagsarita mi kanada si Silvina. Maturo ka panlangay. Ang mga nanyaman laditan di mapampanunot ko ngawan si Silvina. Apay ay nagbayag kagaw-awagan. Kaya mo kat di mon kaya ti makipagkita kanya. Ako ngamin, Concordia, adalas ang kabasit ang problema. Anya aya dayta. Kaya mo na pagsaritaan dayta. Gimatang kagaya man iti bukod mo alugan. Dayta ti nagsaritaan mi kini Andro. Itata adan bukod ko alugan. Makarwarak uray anya nga oras. Pasadutak la ko maarumwar. Ngam amangan no apaan na. Anya gamin ti mapaspasamakan ka. At nangaron problema, maopera ka no ti may sakap sa babae kat masapol ti kwarta. Sa nga gasot aribo matlakit di Anya? Sa nga gasot aribo lang ko na. Oops, sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at blog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Apay aya nagbayag kangaw-awagan. Tamok no di mon kaya ti makipagkita kanyak. Ako ngamin, adalas ang kabasit ang problema. Anya aya dayta. May amo na pagsaritaan ta dayta. Gimatang kagayam iti bukod mo alugan. Dayta ti nagsaritaan mi kini Andro. Ita at hadabukod ko dalugan. Makarwarak uray anya nga oras. Pasadutak la kumarumar, Concordia. Kagam amangan mo apaanak. Anya gamin ti mapaspasamakan ka. Ang tangarod problema mi ngamin maopera ti kakaisun akabsat mi a babae ke masapol na ti kwarta. Sa nga gasot aribo matlakit di Anya? Sa nga gasot aribo laeng ko na. Uray 50,000 kumalaeng mabalinen ko ni makamunto mo tin adag ti daduma kakabsat ko amang remedyo ti daduma. Masyanak ken ko na. Kakaisun na matlangarot ang babae akabsat mi. Kat sikati
May kadwa. Kagudwa, kun apagkatlo na pa'y kidya. Sika, napaisip na iti dahi ngayon bagam Noon adapay ang pinagkatawan. Ay, no saan ka laan napatay ka niya kagaya. Agam, kasapulam ka di una yan. Huwag kumaano mabalin. Huwag mo saan nga itang altaw. Huwag intong bigat. Depende, no, ipawit ko tulangan. Saan mo pa'y nga ron unay a panunutin tayo tamilan nyo? Agragsak ka pa'y lang. Napimpintas manan, tilugan ni Madam Concordia, boss. Manulangan, tibayad ba jay? Nangina, dandan ni 2 milyon. Agasam na itakwartan. Kuna ni Concordia, kaslawan sirbi na tayo takin kuan. Saan mo't ngamin nga isotyag trabaho. Sa bagay, luday tagatan. Saan? Nga umanay nga igatang tidagan o nalawaw na. Nangina talagang tidaga. Amang ano, masinga kayo dito, pisina. Ruwar akong. Mabalin mo pa lang tiya galiwaksay no isoti kayat mo. Kam saan ka nga umadadayo, ha? Ang mga no adakila at apapananta. Ang gagmutla dito coffee shop, wano'y tigid ti bye-bye, boss. Kalisto lang, dagpataray no kasapulan da. Halo Adam, ang mga no masinit ti dilam no madamang agkapkape ka, no awagan ka, ha? Ang mga no mataranta ka kitde. Saan ba't, boss? Managkapeag. Sana ka nervyoso. Ha? Naimbang lakit din. Tantay na tang adak dito yung kwarto. Panjak maungtan. Nandiyak masumbatan na dagos na ito yung cellphone. Hello? Nagalisto ka na ng sumpat iti awag ko, Pipita. Ako, madam. Nairon na nga adak dito yung kwarto. Tapno alay ako man nagitimurin ko, ala ba? Inyo na ngamin tinagdalaws kan naglaba ka nagitimurin yaw. Ang mga numadamaman, di pa nakichan mo. Kuya daw ka. Nung makapastrag ka, di manlalakaw di tabalay. Nay, saan ang Facebook, madam? Nanyan, tumatla ti madamdamag dita. Masayaan do kasta. Ang mga no kapatpadam kiti ti may isang amigang ang makiap-apa kadagitian. Sige karudan. Anya ka no? Anya tayo yay. Imawang ba't nga wala katagay yung bagana no di? Yan yung lakit din. Ayaw, nagiti amo. Isuda ka na lang ti gusto. Rin isuda ti bidot. Ay. Mga no, nagbidot ba't la iti pa nangibalikas na kadagi dyan. Nagpay sumal. Adon, ti aga-apa iti Facebook. Hinawagan nak ni madam. Awan mo't sirsirbin na naging bagana kanya. Imundo na kapay gaya man nakasangpat. Ngamta kami kandado, Concordia. Ay Connie gayam. Day taman ti ko na. Aglailo ka kanya. Kuna ni Melanyo, analailo ka no, kan nadungdungong agayat na kiti agnagan iti Connie. Nagadulakit ding ebagbagam. Akat, kumusta mat gayam ti panaginsayom anagmaneho? Anya naginsayo ako na kitamok matag maneho. Adala, nervyos ko, doon na duma. Dahil tangarod ti masapula sa nayam. Pukawam ti nervyos mo. Relax kan, kalmado ka lang. Basta i-concentrate mo, yagmaneho. Gayam. Kasapulak ti 50,000 a pisos. Alakin to'd bigat. Sige, inagpay lagi na na. 50,000 a pisos ka no. Ay, dahito'y manngatan no jak mapagustuhan. Aga pa kami madan. Ang mayat mo't kiting, aga pa kami latta.
Puera sina. Unay lakit din daytoy abaket ko. Umububing kinalapsat latta. Saan nga kupas ti kinapintas na. Malagip ko lakit nga ron idi umuna arabi ita koni. Ni, adan sa kayat mo ta balbalat hugad na. Oh, saan ka balbalatungan? Nagtaod iti puso kan panunot ko dagito nga ibagbagakan ka. Di may mayat nga aglailo akken ka ngam ti agapat ha. Naimbag tamong dayta. Nga mabitlaan. Kasla baliktad sa. Imbis sa siya timang lailokin ka. Sikamat timang balbalatong kanyak. Siya ti ada kasapulan na ken ka. Agpadatang adda kasapulan na. Nakaturong met nga tan ita ni Pipita. Ay, hagtan na ka man. Santang pada iti pampanunutan. Ah, Ang mga nunalipata mo, timbagak ken ka itay. Dayjay 50,000 pesos. O sige, agkukuyog tayong tungarod kadadado ang mapanitibang ko. Pangan anom ka de. Ang magando na sumok mo't tiyag sugal. Ano ayo ti pagkitkita ang kanya? Ken kunak manan, saan nakabibiangan? Kayat mo ti apa ba na? Imbes nga agapat. Napayagan day di naude. Ay, talaga na bayagan. At dansan sa nga pulo atawan tinapalabas. Astik ka di ti kabayagnan. Ay, katulturog akmatan. Di mula ko man linugrog yan, no turugan nakbitlaan. Isomot lagayam. Asan ka anadano ni Diyo kusina? Pipita. Kitamok. Anaridam ka kagrireng. Un-unam sapay ti panagtaraok na kiti manok. Anda ka malagam ni turuar. Nalabos mo tita ko namon dado. Alas 11 pa ilay tirabi agtaraw kan dagiti manok. Kapat na riwot pay, imayak man nagwatwat dito oy. No madaman sama ti. Panagkarkaratim itay. Pagwatwat-watak lang day niya ay. Pipita. Surusuruan na to bang gede. Ay san anari, gata pagsasaritaan day na. Ngam naladaw ko nga ang kriring. Mapano ka mga minuwa. Nagbayt ti maturog na may. Awan pos turog ko ital daw. Kung maturog ka ngamin iti o nagtilugan na. Mabalin mat. Sa inton makaputa. Anda gaya man. Iti mangliwang-liwang ataw. Katawan sa amat ti mapadamdama ka, mapaspasama ka kasta dito. Anda. Amo lang amaw. Di mo ay amaw. Wajay kampusan taw apag naam. No mapan kay ti baybay. Pagibulbul lang anday tinatay. Anda ka no pa'y di chimpaw. Alag iti makarnap ang motor ka aramidin da nga ipakat da iti bilog kapag kalap. Piyak pa lang boss. Nagatintugan ti pilan ti bangkaw. Panag-aala kami iti pinsaw. Tumanabuto pa hidin ni Madam Concordia. Matiktikang kasaw na yan. Ada ibilin ko kan kadado. Dungag ka na imbat. Wen. Anya tayo tayo mo? Nakitak nga itay dimsaag ni Concordia iti lugan na. Kada kasarsarita na iti cellphone na. Ang silos-silos kayong sama sa punong sa itay kunada. Ano? Tumataangan ti tao. Kumaro silos na. Saan nga iti dayta? Ngum iti rabii at dinamag ko. Nung pangipanan na iti 50,000 pesos. Dandani kami manin nagapa. Kay, dandani kayo mga rul nagsinasan. Sarunwam ni Concordia inton rumar dito yung bangko. Wan, uray tada asidag a coffee shop. Ijay tanton nga kita inton madamdama.
Talagaan na imbag kapunay agayam ko ni. Oo, agyaman na kiti dayto di mapulo aribo a pisos. Si Kamet. Kas kalasab sa bali nog sasao ka. Bayadan tulatan into natin kwarta. Saan ka madanagan? Bayadan ka adagos. Amo ka mapagtalkan ka. Nabayagan na papautangan ka. At sana na masapol asingiran ka. Sana kas ka dagiti daduma. Agtalo, wino, aglima atawanan dagiti utang da. At dapay pautang ko nga imabot iti 10 atawan. Anya, sobramat day tam akabayag na. Ada day jay mutang kanyak. Isupay tinagungan. Agbayad to kanulatan no ada kwartada. Anyan, Kalpasan ti talo nga aldaw. Naatake. Ay, naibag. Tasaan anatay. Tama nga no, pabasulan dag kuma. Nagturungan nga tan ni madam. Napardas bagayam. Nagpatala. Naira na nagsilaw iti nalambaga ti traffic light. Anya pa Kaya ako nasurutan. Anya nga tanga minayat pangipaayan na. Ti inruar mi ti bangkaw. Kaslandat at hapon ni Sal. Pungtot lang atan ni Madam Korkotya. No ipang tanang agsina dalagag. Sang kay bagamo ni Sir Andro. Agapa talang pweraksina. Kuna na. Nalaklak ka ngamin ayat mawalan ni tasawa. Aglalo ka lakay kan baka edan. Nakabaso lakaw ni tidakil kada kayo sa ranraw. Nagsilaw nga ni tinalambaga ti traffic light. So kaya akong nasurutan ni madam. Kat basol nga rod ti traffic light kasta ka day. Saan ba, sir? Naparandas kaya magmani ako ni madam. Agam sana na day tati panunutam. Di ipipita lang ti kasaritak. No, sir. Eh, Nung at agawid ka mapanag ka pa eh. sano agdanon kayo ken ni Concordia? Maiturad mo ka di adamagan no napanan na? Day talag. Og tanak tupay. No, saan yung tupay napilay ta mga ibaga. No, pangipayan ni madam iti dinawat na ka na kayo. Sakto laki din. Nalaki. Driver na lang, sir. Na kayong tulaki din nga asawa na. Dado, Ay, pasensya kayo kuman, sir. Nasobra sa mo itong tinagsaw. anda nga ta matultulad mo. Saan kan nga agawid ije balay? Ang mga no agdanon kayo nga agpaiso ni Concordia, ije balay kat ungtan na ka. Awagak tulagan ni Pipita no nagawidan ni Concordia. Ti amuksan nga agsugsugal ni Concordia. Adda pa'y ajak mabati nga adda manggat-gatas ken kuana. Narjod lang. Giringan ti cellphone ni Pipita. Amok na bati iti kwarto na ti cellphone na. No dar aramidan na. Maira na nga adda iti ruwar. At saan nalakit ti amang ti panagkiriring ti cellphone na. Pipita, nangagmugayam ti panagkiriring ti cellphone mo. Dimtang ka din ni Concordia. Saan pa, sir? Maganda at dapay la sa bali anapanan na. Sige nga Rodan, dahi tala ti bagak. Sir, aga nagbusina. Amang ano ni Madam Dayayan? Sana balen, Pipita. Di mo ibagbagakan kwa na nga inawagan ka. At tinamag ko no simang putan, ha? Sige, bye. Awan nga ro ti sa bali anapanan na. Ang mga noad naman pinautangan na. Naayat launa ikadagiti kagayam na.
madami di kwarto, takin ni Sir Andrew. Ah? Narumwar. Mapanagtigos. Umurbat lang at adakos. Ang ginana ako ba? Yung dagaan naka-aircon pa iti kwarto. Agdi gusak manan tapno mabang-aran ak. Dugay man damag-damag kanyak. Ibagam ngawanak, Wen, madam. jak kayat ti masinga. Iso at andaanam ti bilin ko, tapno saan ka amaugtat. Talaga, naungat ni madam. No, saan na nga aga pakin ni Sir? Siyak, di pagpupungtutan na. Narigat pat nga minasumba-sumbatak. Ay, naimbag ni Sir Andrew ata maawatan na ti kalindag ang akatulong. Naitulog ko ni Sir Andrew. Iti hotel pagmimitingan na negosyante. Malamto ka na malpas na. Makamuak ka nun. Iti kayat ko ngaramidan. Agawin ak langit. Maturog at to. Inton makapangan kami hinipipita. Yung ay, agdalong kami kini madam. Ibagak ti puno. No nga pa yan agawin na. Di may mayata maturog ak. Ngamti aggastarak iti gasolina ngawan man mas na papagturong ak. Amo nga raw. Nanya ti mapasama kiti dalan. No ngay madisgrasya kin makaranaba ngay. Yan na tayo na ba? Ito'y pa nga italtal magkutid rumpel. Awan mo't mauray ko amang ilukat. Ay sos mo lang sa amat dahi katulong da. Mauntak lakit di. Dakmat lang argin makagatang itibokod ko alugan. Na, sos. Uray ak lang nakigtot iti panagbusina na jam. Oh! Masino ka? Siyak ni Milanyo. Apay, adda ka di problemam? Ay, inlayan mo ba't ang tapayong mo? Kano matudok na kiti patak na Bastos ka ngamin ngagsalasalodsod, loko. Yeah. Agalwag ka ken konkurda. Paikat ka, driver na. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing beat, data subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe, tapno tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ito'y pa nga italtal magkutid rumpel. Awan mo't mauray ko ang mga ilukat. O mulang lang samot deta katulong da. Mauntak lakit di. Jakmat lang aminan makagatang itibokod ko alugan. Sus, urayak na nakigtot iti panagbusina naman. Hoy! Masino ka? Siyak ni Milanyo. Apay, anda ka di problema? Le, tayo layat mo ti payong mo. Kat nung maitudok nga iti matak. Tagbastos ka nga minagdamdamag. Agalawad ka kinikonkordia. Paikat ka kas driver da. Nasino kayo? Anyat may pahay ko, Apo? Ay, Dado, anda ka? Kuha nga men, pipita. Anda nga men, nakimitingan Andro. Kaputawan mo't aramidag. Nagawid ako dito'y balay, kalpasan na naitulod ko iti hotel. Siyak man pa lang tiya si kaswam si kakatulong. Api asan na kapastre ka na? Ha? Wayam ti dalan ko. Gayam nak ni konkordia. Sir, Madam, dispensa niyo. Imbili niya ni Madam, ada o may makasapol kan ko na. Ibaga kasal na kayo timasi niya. Di ka matagpampanunot agatulong Saan mo ka di anang nagtikunak? Gayam ko ni konkordia. Kaya't mo ka dito ibagakkan ko na nga ikatan nakakatulong Hoy! Saan ka makipyan si ka? Saan ko makastamat ati kinasapilak ni panagsari tayo, Apo? Uray katulong ang klaan, Apo. Sumrak kayo nga raw, tinakibagakin ni Madam at kayo. Kasta, nagadupe na nataltalang gutang si kakatulong. Di ta kayo manlangan. Sir, kami taan! Pipita, awan ka dito naglaw mo, iti tamilan nyo.
Pipita. Tsak mawatan no lalaki wano bakla na yan. Bangking ti patong nagkinig-kinig ka sa lapataw. Pangkis pay. Yay. Ti kanigid la patong na tagkinig. Imbilin ko talaga kinipipita. Hasaan ko akayat ni Masinga. Bayam, kasaritak to inton madamdama. Agadupe lang kami na sa una, Connie. Di na kumalat ang pinastrak. Inawagan na kumalatan mapay ka di. Ngamin, imay nakmanan kinasarita da ito ay mayat ang makisugpon ken ka. Bayam, kasaritak to pay ni Antro. Ibagak to inton sumagpat. Saan mo ka di akayat, ti maandaan iti bukod mo negosyo, Connie? Baliwan tanto lang ang tagsarita. Sige, mapanak nga rodet. Kamangan mo sa anak ang makatapal kat. Kasarita man, dahil katulong mo. Si kamot nga men, pipiita. Inastrak mo kumalatan ni Melanyo. Inuray mo pa ilang ang nagungot. Awan matinakas ngayon bagakin ko na, madam. Bagak lang dibilin yung kanya. Angam sa bali ni Melanyo. So nga mo mitan. Ayan ni Dado. Madam nga agkap-kapiti ko sina, madam. Ay, dadaw! Umiga ka na, o di baga ni madam. Sapay, madam. Anya na jay. Pay tarupam. Impulong na ka ni Melanyo kanya. Siga ka no timay saan ang bastos kan ko ana. Nagtinulungan nyo ka no kinipipita. Sorry, madam. Napugkawak ni Milanyo. Tadyak kami nalasi na sigaw. Ang mga nagtatakaw ko na. Madadapay asika, ti aglang lang ang tatakaw. Anya kalakit din Concordia. Connie, honey. Day talakit din tinangungtam kendado. Kano, binugkawan na kano ni Melanyo. Ay, doa pa yan nagawid. Imbagak nga minitay. Idi intulnog na kiti hotel. Makamo no sa dino ti kayat na papanan. Napanunot na nga ta na say-saya at kagawid. Nasingalagaron ti panaturog ko. Nasakit ti ulog. Sana basol da pipita kandado. No apay anasinga ka. Uray ko naktikasta. Asan ka kadi nga unget. Nakapimpintas ka pa'y mo't nga rod. Nagangin nga miniti na pigsaytay. So, nagadumanan, tinaraglan nga bulbulong dito eh. Yung paglakit kinta nalulam. Lumasat ka no ti bagyo dito eh. Ay, kanayon mo't nga mayroon na ti bagyo. No, mapana kung iti pagkatulungak. Kasita. Ang daw ka naman ang napig sa bagyo. Oray lagi tinakilagagat mo, Pipita. Lagka sa laki din ti makasawin ka. Apaw? Oray pito ti asawaan. Iti day takin nagwapo man. Sanlaw na itan natin kinagwapong, Pipita. Hindi. Kabanbanwagag lang kuma. Ay na, napudok ak pilay day. Nagpayak ak company driver. Tay taman di ko na, Pipita. Among di makiangaw. Ako rin ka. Pay kami nakasta ti boses mo. Matadaan ti ginagwapong ni ta boses mo man. Mayate, palagkin-kin na tawa ta, Pipita. Kalpas na kayo nung tanda ta ni Madam Concordia. Kapukadag niya babae. Este, lalaki ko lang kuma. May amo na panunutan. Kunamlan o asino ni Milanyo. Bakla mo lang aron. Uray anyat kinatao na. San mo basbastusan? Si kantumat nga men. Binugkawam gitne. Nay,
Kasla likod na nga ba, hindi tayo. Ang karalabas, sumbrak latang nga nagijay balbalay. Anong awag? Nay, ni Uncle Sanday tumawag. Anya? Ay, ora jak ay baga, amom latan. Ay, Ang mukhang ahawan na klaan dado ha. Kaya naklapag katawaan, ngam sana kagkatawa niya. ah, Dayta talagang tiawag dado, abangan nun ni Sir Daytaan. kasano ajak nabugawan na jamilan nyo sa napagbindutak. Aday tay, ang karalabas no ko ang agsisin, iti takawan na. Inawagak ni Pipita, kalpasan na nakapagsarita kami ken ni Concordia. Imbilin ka no ni Concordia kan kuana, ano adda makasapol kan kuana, ket ibaga na asaan na akayat, ti masinga. Ay, nairamraman ak lang aron anaungtan. Ang aman niya nga ron, gabuta gayim na ni Milanyo nyangay. Talagang agpada kayo nga dabasol na. Nga, dakdakkel ti basol mo, dado. Ah, ay, sir, dakal, wano basta. Ang pada ka mabaso, niya. Danggam ti bagak. Sir, Nimbilan nyo kayam tinasingad agayam di Concordia. Lukasta ang awan ti aramidam. Nalimod man asi imam dayjay a tao. Nga masapol amam pailaang no sa dino ti balayda. Wan? oo na sir. Kasapulan, amamwak pa ilang tibalay na. Ay, problema lang no kasana. Ang mga noong tanak ni Madam Kungkoron dyan ang pagdamaga. Ay, sanak mga na matulungan ni Pipita. Naimbag ta si Mangpet Kanandro. Tiamok no agrabrabi ika iti napanam. Oh, mailiw kamot lagayam kanyak. Oh, kadigdigos mo sa nakabangbanglo ka. Wano nagdigos ka iti bangbanglaw. Ay, saan ka man namang sutil? Wano masapol mo madan ti kwarta. Kanayon kat ngagtibayo akno daytay mariknak akayat mo ti aglailo kanya. Saan lang a kwarta ti masapul ko kan ka, Andro? Kayat ko ti agnegosyo. Oh, maragsa ka na ka makaamoy ti dayta. Anya klase ti negosyo dayta? Saan mo nadamagan pa? Anya ka diti ko nakkan ka, Andro? Saan nakabibyagan? Awan dakas na ti agdapag. Agasawa ta. Awan linimudan. Basta, saan nakabibyagan? Hapay si ka. Uray kasta unay apanagring ti cellphone mo. May bayak lata. Bibiyang ko, uray madrain ti baterya ti cellphone mo. Dahil tati problema ka ni Concordia, Pipita. Huwag damagak, awan ka no bibiyang ko. Agasawa pa'y nga roti kasta. Sir, amangan no mangag ni Madam may so ti pagsarsaritaan tayo ha. Ako nga tumanan. Ay, agbarta kaklatang arudan. Hinka man ayaban ni Dado, ibaon kong aggatag itiarak. Adun samat tinabati asidaan ang mabalin na pulutanan. Nakastrel ka na di kwarto na di tapapa sir. Amangan no nakaturong tayo dyan. Bayam garudan. Nasayat matkat, resto ak amabartak. Ay, maragsa ka nagtanapan uno ti Concordia ti agnegosyo. Ibaga na kumamot kanyak Oh. Mga tulturog ako sir. Talagang sa mabutang ka kini Concordia. Ang angawan ka lang, Pipita. Sige. Kasapulan mo't ngagpaison nga ginanaka. Nakasarita ko ni Andro Melanio.
Sana makapagkadkad kanyak tayo dyan. O, di maragsakan lakit ni De Stevenson kan Marigold. Nay, Amerikanon samot dagit ay. Kasla naganti sabong day jay maysa. Nakatangtangken nga agilokano dagijay. Angam nararagsak akasarsarita. Anya karod, urahin ton bigatan nga kikita tayo. Si Kansapay ti ad-ada magkakaran. Naragsakak para ket kakoni. O, sige tayo ton bigatan nga awagak ida. Kababain no masingak pa ida. Ha? Sige nga Rodan, tamaturog akmatan. Ay, talaga apakla. Ibaga na pailaan. Nga amangan no, maisturbo na ita. Jakla umapan. Kawanan kanyak data. Hey, naim paglangan. Asa na traffic, sir? Saan ba't nga rin na makauray ni madam? Tuwapay kit di asan na akayat, mga alay ti bukod na driver ah. Nadlaw ka sigurista ni madam, sir. Mawatak magkindi nga alisto, mabut-butang tababakay lang nga raw. Oray, kimuyo kuman, ta intulnugdak sa mapan kayo iti papananda. Kaya't nagaroon na sa rin tilugan na, sir. So, gimatang itilugan na, tapnoon daw sa rin na. Uwan ba't kit di nagpaiso. Sika, ti kakaasid ato. Sana bali, sir? Awan mo, maramida ka na dyan yung opisina no, may tulog ka. Nangagkoy tayo, kadwada ka nun ni Milanyo ka. Oh, napintas nga rodagon daway no kasta. Kas, tayong bilin ko kan ka, laglagi pa. Wan, sir, namnamahan nyo tayo ta. Nakadanon ka din, di ta pang dagasan mikan ka, Melanyo. Itay pailaan. Kagbayag kayo maminan. Itulod pa ilang kami ni Dado ti asawa. Masadutak agmaneho. Uray, awan mat araramida ni Dado. Di kayo pailang amin nagkukuyog idilugan mo. Ay, huwag ngagpaiso. Saan ko anapanunod? Nagdigosak pa ilang amin. Yak kaya ti makarkarintar. Sige nga Rodan, urayan kayo latan. At nga rod ti mapalin. Pagtulaang no at damagatang ko abukod ko alugan. Bye. Kita niya ngamin ti di mo gumatangan itilugan mo. Ladi kalatan makiluklugan. Ay na, gayam ka lang amin ka. So di ka mapabainan. Pipita! Umay ka man ditoy! Darasam! Oh, Pipita. Anya ti ko na ni Dado itay. Nangako nagsaritaan na kini, sir. Kat, maitulnog na lakit kini, sir. Aksubli adagos dito'y balay. Hanggang maawan matlagan. Amangan mo ni Dado na dyan busbusinan na, madam. Imbaga ni madam kong kurya. Kagbatak kanulatan dito nagtilugan. Ngamtibilan ba ni Sir Andro? Ikarigatak ka na. Makitak dagiti kasinarak na. Itay napanak simbirip pitiri daw ti restaurant. Basit ti tao. Alis tulakid day amadlaw na. Ay. Ang mga nung tanak ni madam. Nibilan niyo tinakasango itiri daw itay ha. Naglaw ka. Apal-paliwan na kamay. Bigbigat pa ilang itay nakapanaw ni Dado. Tandanin pangal daw, di ba't lag sublin. Imbilin ko itay nga awagan nag. No siyak ti umawag. Ang mga numadlaw ni Concordia. Kat mamuan na pasursurot ko. Nipipita man ti awagak. Agawid ako kumamangal daw ng awan mo't lugan ko. Imbati lakit din ni Dado ijibalay. Hanggang no agawid ak maluganak to ti
kotsek ngagsubli dito opisina. Nagbayag mo to na sumungbat ni Pipita. Ada siguro aramidan na. Pipita, nabayag ka din na nakapanaw dadadaw kan Concordia. Nag-traffic ka nung amin ni Dado. Sa, nabayag lang ni Madama ng sirig iti lang ana iti sarmay. Dita katikon ko na kini Concordia. Mabayag agunggunay. Narjod launay. Nagduwa-duwa akmat lang arod no lalaki. Wano bakla ni Milanyo. Ay, po. Excuse me, nabsuga ka talaga. Ako ni papanantayo ka di. Awan ti amokon. Sa masaduta kag pasyar. Agpay tulod akong kinidado ijay balay. Dahil naklaangan aginana. Mga no, kasapulan kit ni Andro. O di, idagastak lang arudo ni Parlor. Ah. Talagang sa bakla na ito, Milanyo. Alam mo, idagas mo iti parlo. Kasano nga ron? Ang makamuwak ti balayda. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Excuse me. Nabsuga ka talaga. Papanantayo pa ikaw ni. Ay, awan amukon. Sa masadutak ngagpasyar. Agpay tulnog akong kinidado ijay balay. Tinaklangan aginana. Ang mga no, kasapulan kit din ni Andro. O di, idagastak lang arudo ni Parlor. Talagang sa bakla na ito, Milanyo. Ay, mo, iti sagam iti parlo. Kasano nga ron ang maamuwak ti balayda? Anya di aramidam iti parlor, Milanyo. Secret para mas masaya. Agpayso. Talaga abakla da ito ang Milanyo. At ka di boylet mo iti parlor, Milanyo. Ay na, saan mo na maganda ita, Concordia? Amumatan kanya. Awan asawak. Uray niya dita, mabalinlat ta kanya. Awan mo't nga tanti problema kada Stevenson. Ay, saan mo na problema ang dayta? Siya kun akin problema iti dayta. Sika talaga makapasakit ka nga agsasaw. Ay bag na irwama kun ka. Katno kayat daktong empleyado, ura ekstra dain. Di supay. Dado, ang mga nung mailabas tayo. Anya kaya, Dado? Ay na, di mo la tartarimaanan ng tiag maneho. Nodda ka la iti abay ko. Hindi ka. Saan sakti ada iti abay mo, Concordia? Pasensya kayo lakuman, madam. Pulang amin ni Sir Milanyo. Mailabos tayo, di. Pino tagaw. Unay ka matandado. Unay ka na talaga. Hindi ka tukang unay. Tapinungot na kalangarot tayo ito abirdi ti dana. Salpag. Linabsan nagkatan ngunan yaman na ni Madam Concordia. Naruwamak matkit din ay ti ugali na akasta ka na yun na makapungto. Gagangay nagitibak ng kurak kumangam. Nasingpot mat ni Sir Andro. Payakod-kod-kodam day taulom dado. Adun samot ti kutom. Uno, agtubukit din ti uban mo. Ay, saan boss? Yung pinungot na kinilang niya. Nalagaan mo kiday Nalailok ko mo. Dot ako na kata. Katno pinungot na kamot ako nam. Apay nga men. Mabit lang. Timbilin ko kan ka. Lahat ang harot yung problema, Sir Andro. Nagpay di saag ni Milanyo iti parlaur. Sobliam. Saan ka pumanaw aging ka iti di mo mauray arumwar, mabit lang. Malagip mo mutla tinagan ti parlor. Anang idagasan nyo kan Concordia. Anya nga min tinagan na itahay na ya. Nagpalaod kami iti kalsada nga asidag di traffic light. At da nakita ka punirarya.
kan water station, sa restaurant, at dapay pagpaparamidan tilapida kan tarpaulin. Kasla asidag ti hospital day jay, sir. Saan ang lakit yan nagpindaw? Day tati parlo, anang idis sa agan may kinimilan niyo. Unak tuway ka nga asidag iti hospital. Nayjay mo ti pag-aramidan iti tarpulin kin lapida. Mabisina ka. Ada sidaga pangalan iti water station. Umujak masiputan arumor ni Milan niya. Awawan na. Awagan ang Sir Andro. Madanagan sa mula ko na yan. Hindi mababalaw no. Adda nervyos na talakayon. Hello? Nabirugam katimat lang ti parlor. Anang ibaba nyo kanimilan nyo. One boss. Babali na parlor hub. Nasayag nga rod nukas ta. Saan ka ngagpadlaw kanimilan nyo? One boss. Madam! Idoron mo latan tiri daw, Pipita. Saan ang nakatrang aday ta? Ay na, maturog ako mangam, dagaangan nakit din. Agan andar mo ti aircon. Inik kamot la ti ado ayelo na dayta tinimplam a fruit juice. Wan, madam! Makalam, lamis! Nahimas tayo ta, naglalaw ka prutas. Ay na, agsakit la ti boksit ko. Basol mo ha. Sikat ti agbayad iti bil iti ospital no kwa ha? Ay, wun gayam. Saan mo't ngatan nga umay mangsinga ni Milanyo, Pipita? Laglagi pang tibilin ko ha. Jack kayat ti masinga. Tani, talaga apudutan nak. Inak man pa'y lang shower. Sige, panawang kan. Katino di naman inuman ti pinatimpla na ako. Diyos. Masol ko ka, nakitinag sakit ti buksit na katsak nagbayad di hospital. Nyamat ganday ta nga amo. Mayat man ti isam mo asim mo nga dado. Asla na paguston ka. Saan asyak ti napagustuhan mo di na kayo, sir? Mission accomplished. Ay! Amukog. Nung sa dino ti balay apa pag nanaidan ni Milan nyo. Hagkas kasira lagayam, sir. Apay. Awan ka dilote dagiti dadakkel da. Aday patawid ka dakwada. Nagkakapsat. Saan ka no anang saya ti panaglalangin da kadagiti kakabsa da, sir. Kaya na ti agkasira. Bukod na magididay dya balay. Ado pa iti naamuak may panggapagin ko na, sir. Kasko ba iti anya? Naglalaok ka no? Ti isang sangput na iti pagkasirahan na. Lalaki kas ka na babae. Pasaray alas 9, wano alas 10 ka no na rumuar. Kadayon nga tama puy-puyatan. Anya nga tati trabaho ni Milanyo. Ang mga nodarakit na rin. Dahil tatisan ko nga mo. Adda ka no ar-arkilain na alugan. Adda papanan na. Birthday ti pinta tilugan. May bagay launay kan ko ana. Dangarod ang trabahong dado. Kayat ko asi imom amin agunay ni Milanyo. Manipod irorwar na agingga iti panagawid na iti pagkasiraan na. Nalawag. Itay kumapela dag dito'y parlor nga awagan ka. Kakayat nga damakangag iti panagsarita ta. Anya ita? Kung nagtumat ngamin ang nalakalaang akasarsarita. Laglagay pa. Saan na kaliplipatan nga ibingayan, ha? Sige nga, Rodan. Si ka talaga.
At kalay ti sanok. Tungpatumpaan kan pungut-pungutin ka. Gagdalan ka pa. Kalpasan tinapasama ka data. Sa bagay, kasya naman kami. Diyak ko mga pinag-awawid. Madukutan at lain. Gamawang kwartak. Narigat ti makadilensya ita. Pasabol ti sa bali a racket. Unak, lakit ni Nunyat maangot ko na bang no? Ni Madam Concordia magkaya. Apaw, nagsiksin, iti kawas na. Bagay na tanapo daw kan kamay-mayatan ti pamagina. Ay, sa pali lang agpreso ti baknang tamaaramid dati amin na kayat ta. Awan pa'y may sanga oras manipo dati simang patrum marmanay. Pipita, jakmat lang makaturog. Mapanaklangan makibiyang iti opisina ni Andro. Ha? Mapan kayo ijay, madam? Alangan, kat awan mati urayak, Pipita. May mayat pa'y nurumwarak, ta mga no, at da umay mangsinga kanya. No day jay amilan nyo ti umay. Saan kan tumot lang makapagkadkad? Eh, anya nga rin di baga ka na tumay mang sapol ka ta kayaw? Saan mo nga ibagbaga no sa dino tinapanak, ha? Amangan no, surutan naklang nga ron iti opisina. Sa amangan no sa anak nga agbayag. Si kantumot lang ti mapabasol. Andro, nalpason ti panagsarita mi kada Stevenson kan ti kadwana. Lending kan microfinancing ti negosyo mi. Oh, dasaya at si kamat lang mismo tinangibaga iti dayta, Concordia. Di mo kaya ta makibiyangak kat. Kahit mo asawan, panagpautang ti negosyo yo. Lending nga rod, legal a panagpautang. Mabalin mi pa iti mang finance kadagiti kayat na tigumatang itilugan. Mawatak ti kayat mo asawan. Na kayo ti mangbayad iti pagbayadan ti lugan. Sa day di akin kukay ti lugan, ison ti agbayad kada kayo. Saan ka day? Exactly. Oh, saan ka di amayat dayta? Mayat. Dayta lang no, makatumpong kayo iti salawasaw nga umutang. Ay, kat padasan na Andro. Ada pagpipinirmaan me apapiles. At ulat tang amin ti mang budol-budol. Sige, makaambo kayon. Talaga, asyak ti makaam mo, Andro. Talaga man nagkapiyak, Pipita. Uray, kapangpangang ka. Awan urasag. Aglalo no, bulonak iti agpayubyaw. Panaman ka pa yung araw, kadyak tayo ti angot ti sigarilyo. Mabilan. Sursuruan na mga agpayso iti karate. Yung kangarot maturo ka, hindi na masapa ka, makarin no bina. Masapo nga alas 3, nakarin ka. Nyamot, nakasapsapan. Kita ito. Nung diyak makaring ang nasapa. Inton sa badulangan. Nasayat na ron do awan ti problema kan Andro. Saan nga si Asiti po na niya? Basit ti 20 milyon na pesos. Dayta ti insingasing ni Stevenson. Ngam, diyakin manugot. Oray mangrugi kami pailaang iti sagmamaysa kami a milyon. 8 aribo a pesos ti kabailak paikit di nga ited. O ni oray ti landing mat. Mabalin nyo ti agpautang iti 5-6. Tapno makaganan siya kayo adagos. Mabalin sa ngagpayson niya. Ay wan, day tantuman nga ron ti singasing ko. Oray may sakto na kolektor. Ibagag to ni Stevenson nga ikan nakiti motor a paglugan. Ang nasaysaya at painukotsi. Oray sigundaman. Makataray lakit ni.
Nakasublay ka mo't gaya man dito opisina. Dan ka di pa yan nakarwar ni Milanyo, itay napankay ti balay na. Wano iti pagkasiraan na. Apag isaw, makarwar ti Berdi alugan ni tayo, boss. Nagpaidisag ti Marlo. Inal daw lakit din nga iti parlor, ti papanad na. Baklang sawa gamay. Saan lang amin amadlaw talalaki ti taktakder na. Ti panagnana. Bangkeng santo agkinnikin na eh. Madlawlaw na bakla. Boss, ang mga mano beautician. Naguray ka kuma iti oray may salang nga oras Dua nga oras pa day, di na minsan No mano akape, tina-order ko. Kan naibos ko iti dua akaha sigarilyo. Nya. Anya ti kunam. Maibos mo ti isang kaha a sigarilyo iti may nga oras. No idi uso pa ti puspro, boss. May sala palito ti masapol ko. Sa pagingat ko ti pungto na. Salbag ka kitday. Awan mo't kiti ti bibiyang ko no mauram ti baram. Agam mabitlaan. Ang mga nuad dalan iti likod. Adlaw na kakitdi. Katlinibasan na ka. Day talaan. Kita to man into maminsan. Apay nga urayong pailang ti maminsan. Itaan! Agsubli kay jay. Ang mga nun nakapanawan iti parlor. Talaga nga dapat lang ni Milanyo. Iti unag ti parlor. Nakatugaw mo iti sango ti lamisaan na magisarsarita iti may sa ababae nga agbilbilang iti kwarta. Dan agilislista. Saan nga ta? Ang makipagbahagi iti parlor? Babali na parlor hub. Mabaling agpaisaw. Malagip ko tayo masidagak iti agar arami di tilapidak. Di na maglaki day. Nagpaarami dak iti lapidak. Naglukaw. Kinasaritak ni Stevenson itay. Kamayat amay sa kadagiti kolektor. Awan ka nung matlang maitad na alugan ko. Kat kasano nga rod daytan Milanyo. Nakapsot nga agpanunot ni Stevenson. Mangala ko man iti tinagan na alugan. Ako ni adda maisingasing ko. Daytan no umanugot ka. Kasano nga umanugot no saan mo pa'y matlang nga imbaga. Uray tilugan mo kumapay lang ti usaran ka. Anya? Pagbali ng alugan ti agsingir, dahito'y napintas alugan ko. No amuda nga daigam mo adak kala kwarta, amangan, no arangan da ka. Bakla-bakla ka pa'y mat nga rod. Amok nga uray agayam ta. Saan mo may talugan mo kanyak? Awa problema no minus-minusim ti kinabak mo. Ay kat, kasano nga rod? Nakut nung kayat mo, agkuyog ta. Sakti driver mo. Ay, jak la kayat. Gapot agayam ta. Inton makay remedyo akti motor mo, siksikan tulatan. Nang kaya man tinigusya pakisugpunan ni Madam Concordia daw. Nangag ko tayo pa nakisarsarita na iti cellphone na. Lending kan microfinance. Nung nagtinag mo na 5-6. Anya? Ano ti pagsarsaritaan nyo adwa? Di kayo pailang mapanmaturog. Sir, pagsarsaritaan mo nga ti negosyo ni Madam. Nagbalin ba't na 5-6 ti lending? Sa bagay ka narigat. Arig na agad tumat laang. Legal laang ta alsensyado. Kaya nagrigat ti ag-finance ti lugan. Sige san, panahon kayo pa, itinak maturo kay. Dado. Kuna ni Concordia kanyak, ama isa kano ni Milanyo a kolektor. Saan nga rodan, sir? Dumngag ka. Awan pagbaliwan ti bilin ko kan ka.
Uray agkuyog na paikan ni Concordia. Di mayatin singasing ko kuni. Basit ti sangagasot aribo a masingir itinal daw. Mayat at talaga. O si kalaangan, mano ti masingir mo Milanyo. Kat mano kayo a kolektor. Ay wan gayam, no adda mom amayat agumatang itilugan, i-reform mo kanyak tapno adda serbina a financing ti kumpanya. Bayam ta kasalitak to dagiti gagayam ko. Intanto kumita iti motor inton madamdamawan. Agpaiso, akabaw dyanan na at tanto bukod kalugan. Ay, jak ngamin kabailan ti rumwar akanayon. Nasakit ti bagbagik no, makasangpet akon iti rabi eh. O di pa lang arod mat for wheels. Uray sigunda mamin ako. Kasta ka di. Ne, anya ti nakakigtutam kat no madisgrasya ta, makita ang mamet. Kaslag namang sursurot kada takol kordya. Ha? Anya? Karnaper? Kada kidnapper? Nagdakal pa'y tigam takwarta. Sa? Ay, nagsayang ang tilugan ko kat kabarbaro pa'y laang. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa'y nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Ti mayatin singasing mo ko ni basit isang agasot aribo a masinir itinal daw. Mayata talaga. Ang si kalaangan. Mano ti masingir mo Milanyo. At mano kayo a kolektor. Aywan kayam. No adaan mong amayat agumatang itilugan. I-refer mo kanyak tapno da serbina a financing ti kumpanya. O sige, bayam ta kasaritak to dagiti gagayam ko. Intanto kumita iti motor inton madamdama. Agpaiso, kamaw dyanan na at dantun bukod ko alugan. Jak namin kabaulan ti rumwar akadayon. Nasakit ti bagbagik no makasangpet akon iti rabi eh. Kone, Anya ti nakakigtutam. Amang ano madisgrasya ta. kaslaan damang sursurot ka ta. Anya? Karnapper? Kas kada kidnapper? Ay, nagdakkel pa itigam ta kwarta. Sa nagsayang ang tinugan ko at kabarbaro pa'y laang. No, anya nga rodan ti aramiden ta kone. Jak pa'y kaya timatay. Kan kasanon nugudasan ta kiti nakamamas. Ha? Sa pagraranggasan ta kagong dawayan. Ay, bakla ka talaga, Milanyo. Muno ka pa'y nga ag nervyos nga misyak. Baliktad ti ibagbagam. Umuno na agundawayan da ka, sa patayan da ka. Ay, kumita ka iti restaurant a dumagasan ta. Sakbay a makamatan na taday ta ako siya mangkamkamat kada ta. Atay ta. At namalabsan ta traffic light. Uwan, dagdanin a great light. Makaambuditan. Dagdanin ang aron din a great light. Pinapaggas pa inahin ni Milan yung tilugan ni Madam Concordia. Nasiputan nila nagiti traffic enforcer. Delikado na ito eh. Naglawdan sa sursuruta kita. Kati pagarot na nga takat kidnapper, wano karnaparak. Kasano nga rin dito. Nakabasol ako na di na oras. Di dado ti Roray ang umawag. Ni Concordia na ito yung mawawag. Hello? Umawag kayo ti pulis! Narasam! Apa ti pulis? Maman kami kumaaksingir kini Milanyo. Naglawing andam, sumursurot ka na kami. Anya? Dandanay kami pa na itong parke ni Milanyo. Iti kinapagkas, di pa nagpataray na. Ha? Umawag kayo ti pulis ko na. Anya kaya? Magdakalay ti sako. Tumpahan ka. Kahit kung saan talagang nagsinata. Anyan. Agsina kami kan wakit din. Hey, agpagad lang arunan. Isumat lagaya, masaan kayo anak kasumbat adagos, iti yaawag ko kada kayo, boss. Amukon, no niya ti bagam kanyak. Si kalakit di tinasiputan da, amang sursurot ka na kwada. Awon, siyak ngagpeso, boss. Naibag tasanda ka na bigbig.
Dandanida kanu pa'y na disgrasya, iti kalata pa ng pataray ni Milanyo iti Luganda. Kasalua saan da dandan ni madisgrasya, boss. Dandan ni ag red light nga rodan, inisirag na pa na tilugan. Anya pa'y, kinamat ida dagiti traffic enforcer. Anya di ko lang. Kaday mawag ni Concordia kanyak, umawag ka kanu iti pulis. Ah, ay, kasano nga rodan, boss? Madam, amdan pulis adagos nga imbay dito yung restaurant. Ay, naimbagmat. Ngamayan di mang sursurot kada taitay. Amangan mo saan na nakasurot. Saan nga tangi iso ti kamkamatan dagiti traffic enforcer itay? Kita, kaslada sa pulin dagiti pulis. Agtaltalang kiyaw da. Sinurot na tansa mo ti karnapar aging ganito eh. Kat isuda ti sapsapulen da. Ay, Milanyo, kita dagiti ay doa pulis. Nagsardeng da iti asidig ta labisaan. Kaslada damdamagan da. Dahil may sa alalaki, intudo na ta. Madida ito ko ni. Ay, Tatansama ti sapsapulen da. Ay, nakababain. Amok no dagiti pulis nga imbaon mo amang tulong kada kami iti dayja nakalugan iti may sa akotse nga agpanggap amang kidnap no mang karnap kada kami. Traffic enforcer matgayam. Ay kasanon. No maimbaon tilugan ko. Saan ka ngagpungtot na nabayadan? Di violation nyo. Kasano asan da kayo kinabat dagiti traffic enforcer? Nag-red light lang arodan ti traffic light. Impaggas pa lang ni Milanyo kanu tilugan. Kasano ket intarayan mi ti mang sursurot kada kami. Amangan no na iranalaeng. Ngagsasaruno kayo. Ket inatapyo metan na sursurotan na kayo. Nalasin nyo ka di. Ya ka mo kinimilanyo. Kaya iso ti nakakita. Nung sana kas day tinaramid mi. Amang ano, nakamatan na kami na di akotse. Eh kasanon, no holdapper. Kidnapper, winong karnapper dagiti taglugan. Saan nyo mo't nga ro da malagip ti kolor when umaris na yalugan? Kan saan nyo sigurado nusursurutan na kayo? Uy, nanervyusak lang nga rodan. Sariribukan nakpailang adro. Kaya't nakatalaga pagpungtutan na niya. Santa na pagapanay da. Amangan wag sa sangamanan. Ay, jakon kayat. Talaga amadi a negosyo ti agpautang isungay sardeng mulangan. Kaya't mo talaga nga agapata, ha? Di ka pa'y agsaludsudan. Ti kayat mo asawan. Jakon kayat ti sumurot kinimilanyo agsinger. Wan, naklo na kabasol ko. Panawan ka nga rodan. Agsubli kami metlang kinidado iti opisina. Delikado na yan ang pasamag dado. Kasanon no nalasin na ti kotsem. Kat pabasulun da ka kayat mo karnabon tilugan. Naimbaglangan ta saan na ka nervyosa, boss. Na kayong samat yung nervyos. Saan laki di amamati nagiti pulis? Dakis ti panggap ko kada Milanyo kan Madam Concordia. Driver tak. Ado ti kasta na pasamak. Kasi ti na istorya na bibita. Daya driver ti amo na ti dandan ni kano ng kidnap keng kuwan. Saan nakakasta, sir? Di pagagtipot na pinilinak. Asurutot ita, ta isutibilin nyo. Anya? Kaputa pagatapan kan pagduaduan nyo ni Milanyo. Naimbag ta sana ka na ungat akas kini Concordia. Pinugkawan ka kuman. Kan ikatan ka na driver. Saan ba? Sa panghasyo. Narigat ti maawanan iti trabaho. No kayat na kami apagapaan kini Concordia iti dayta ko nam. Oray sang kaibaga nga agapa kami lata puwera sina. Amang ano aramidan na dayta. Sorry, boss. Anyang arudan nga iti aramidan tayo, boss. Talaga gaya mamadiday dyan na pasabak. Dandanik na pagpungtot ni sir. Kano nalasin da Milanyo kan Madam Concordia ti kotse ni Sir Andro. Kat naduktalan na asyak ti nagmaneho. Delikado ak. Awagak man kit ni Pipita. Anday ta.
Yes. Sanak lang maawanan iti trabaho. Amangan no pabasulin nak ni madam makarnabar. Kat pabalot ak lang arod. Hello, Dadaw! Kumusta ni madam, Pepita? Manipot pa si Brakiti Cordona, saan ba yung rimar? Daing ka kumakitaan. Nung mga angis pa ilaang, Pepita. Katawa ko pa ilang, paninitaw mo Sorry. Bading agpaiso. Saan nak pumangay pulpulong kan madam, Madandanagan lang amin kahit. Kasta una, itinervyos na, itinapasamak, Pepita. Asinamot nga mintisan nga nervyos iti napasamak. Kasaron na po na kidnapper mo no karnapper ba yan? Ada apong tot tinakitak ka ni Madam Concordia. Agasamot namin ganyan napasamak. Kinamati dati traffic enforcer, gabot violation na. Naimbag ta sada na disgrasya. Pipita, Madam. Apay, Madam? kumita ka ba niti mabalin ko akan. Mangluto ka, ikayat ko asawan. Wan, Madam. Makamukan. Amumat no niya ti magustuak. Ay, makasurunak pa'y iti napasamak. Saan kami anak karnap? Kinamat na kami madagiti pulis. Ay, nervyos lang amin una inimilan niyo. Saan ko talaga akayat kinapasamak ka natamilan nyo? Ay, diya kayatan. So nga, imay ta dito pagkatangan iti motor. Agpili ka iti kayat mo. Dito nga rin aguso alugan, madam. Iba iti kayat mo. Ay, day tao patiligay na. Nga dalinong na. Saan ko ni? Dito yung nabakad dito ka na. Kagno ibay matiyo aguso. O manuti bayad na aya day ta. No saan nga umanay ti kwartak? Ibati ka dito iti enak mangirwar iti bangko. Dito iti service mo ngagsingir. Di pa lang arod kotse. Uray segunda mano laeng. Talaga na ipasubo ako. Inggatangak ni Melanyo itilugan na. Tapno saan kami ngagkuyog ngagsingir. Rumbang lang agpaiso. May saka kadagiti boss, ti kumpanyayo. Nasingid kami nga rin agayam kini Melanyo. Kapo iti napasamag ka na kami. Diyak kayatin. Malagip ko man giti. Di mo't nakautang ni Milanyokin ka. Saan ka di pa yan nagbayad? Ay, diyak mo't malaglagip ngagpaiso. Ng mabit lang. Nalipatan santi sangkay bagak. Asaan ka makibibiyang? Wala no day tati ko na magdi iso. Umuna ako niti kwartuta na maturog akon. Nabalog ako, Pepita. Talaga nasilat ka. Dalaing kang aglisi. Sos! Sikat ni lalaki. Nung banggawa na sigsiglat ka nga siya ka babae, Saan ka bakla, Pepita? Saan nakakaskin ni Milanyo? Awan mo timba ka kabakla kayo? Saan ka mangiramraman? Di mo tinalat ni Milanyo. Uwan kagpaiso. Saan mo nga rin na kaya? Sa tagay, aglawangan. Kasapulan ngayon nakagluto na ti pamigatan. Naimbag na ka na nga maladong agring ni Madam Concordia. Inton maminsan man garudan, Pepita. Ibagak tulat na kaano ang magagatak. Dato niya kakade. Uri lang nagiwas ti panagtaray tilogan. Dahil pagtawan sumarsaro no kadada. Kapay kami na naginat ka. Nasakit namin ti bagbagik, boss. Nadagsal ti ima ni Pepita. Kasla lalaki. Na, nagsuyab ka pa'y makaturturog kan sa. Saan, boss? Malagip ko. Ituloy ko kadi, si Iman ni Milanyo. Ang katangan gayam ni Madam Kurkurja iti motor na. Nagngina dahi dyan.
Oray gatangan nala kumamot iti segunda mano a kotse. Hindi naman kayat ti masupring. Talagaan naturay ni madam. Ang amok, saan kayong under disaya, boss? Ah? Urayam tibilin ko, Dado. Nasaruna ka talaga kan Concordia. Kotse la ko man. Saan lang ako doon? Nung naminsan na nagdigo sa kititudo, na imbag tada pagidulinan iti kwarta iti dahit yung motor, kat saan anabasa. Saan kumata masopya? No saan nak ngayon katangon iti kotse, parang makorno lang. Ako na pa abagi. Lagi ko gayam ni Stevenson. Dala pala nga makagatang ak iti kotse, babaan kan kwa na. Ni bilangan man yung bagdag ita kwarta sa kaya pumanawak ha. Na yung bagkit di ta sana nagtudo ita. At ang sakit iti paspasagid mo kanyak, Melanyo. Nakurang iti sangagaso taribo a pisos. Nasuro ka sangagaso taribo, ti masingsingir idilawas ta saan ka di. Ke umabot kumapa iti sanggasot ket 50,000 a pesos a. Ngem adu dagiti saan ko amadandanon. Nangro naman itan. Sa ipambarda mang rugin arumigat ta narigat ti kwarta. Agkawat ka no? Narinunos paila iti Hulyo. Kutandanibot karayo nang ti pa nagtodo na, kone. Ay, nalagip gayam ni Andrew ti utang mo kanyak. Nung mabayadam ko madayjay, umanay a para kotse. Kanti pakailakwan ti motor mo. Ay ke, gananos ka pala kone. Mati na ito yan ha. Kunak mo di akong makita ni Milanyo. Di tamat gaya ba? Napaggasmat ti panagmanayaho ti loko. Ni Boss Andro, awawagan na. Hello, boss! Kumusta di pa nang surot mo kan Milanyo? Tan sa lalay ti loko? Pumaspas si ti maintriga na kini Concordia masigiran. Wangag peso, boss. Nanggag ko iti naminsan na panagsarsarita ta. Naungat ni Concordia. Ngam saan na may parupa kini Milanyo, di pa nakasurun na. Boss. Tabay na do. Kilata nagminder na Milanyo. Matungpar ka na ba? Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at blog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Kunak di ka akong makita ni Milanyo. Dahil tamat gaya mo. Napaggasmat nga, maneho ti loko. Ni Boss Andrew, awawagan na. Hello, boss! Kumusta di pa ng surot mo kay ni Milanyo? At ang sa lalayng kiloko, pumaspas si ti may intriga na kini Concordia ang masingiran. Wangag peso, boss. Nangag ko, itinaminsan na pa nagsarsarita na. Naungat ni Concordia, yung saan na may pasango kay ni Milanyo, ti pan nakasuron. Boss! Tapay, Dado! Kalahatan nagbinor ni Milanyo, matungpar ko na. Aray ko! Boss! Napurwak sa ni Milanyo, iti pan nakatungpar ko iti motor na kasanunday ko. Hoy! Saan na kayo na yun? Nakabaso na kon, boss. Kakasaklakit tikin ni Madam Concordia. Kaya mabalin na baybayan ni Milanyo. Aray ko. Nagsakit tidak tulap ng tumang ko. Nadunor sa petirupak. Nadadalin ti ginagawa ko. Sikat tinakatungpar kanya. Pasensya ka, dakang kagara. Anya pasensya. Dandanin akong pinataya. Ayot ka dado. Andan sa nalimit agurong kanya ka. Jak na pakadaan, tikala at panagminro mo, Sir Milanyo. Kat papasulan nakpay. Anay ko, agutut. Tiyan niya, boy-boyaan naklatan ha, dado. Taki ni polis. Andan taki ni polis, pabahid ka, gunggunam. Anay ko, lahat na nagsakit ti tiyan ko.
Sa ira na pa iti amelan niyo ti umawag kanyak. Imbis ko mga ipasnag na ti agsingir. Hello? Connie, umay na ko makita dito ospital. Tantanin akong pinatay ni Dado. Niya ti kunam. Nagminorak tag kurba ako may ti kalsada ngagturong iti palaya pangsira. Idin ta at nang dungso kanya. Di gayam Dado ti nang dungpar kanya. Anya? Na yung pagtadimtang dagat ti pulis, mga tarayan na kuma. Iti awanan bain. Nagngina ang motor. Dinadaal na din. Ang kasano, may tarayan na ka, kat driver ni Andro. Amo kaya nung karnapo na tilugan nyo. Dahita ti saan nang aramidan. Palungsot ko laki di ti pagbaludan. Uy, pasapo lang malusot iti pagpalutan ni Dada. Ano na ikaw, napot-pot at talaga dagiti sugat ko. Umayak adagos ti ta ospital. Saan ka madanagan unay? Adayo iti bagis dagita sugat mo. Tumanapotap ni madam. Sabi na kasi siksi ti kawas na. Ore lang ang sakit ti agong ko makaangat ti bang lunam. Awan babayin data adado. Talaga pabalod ko. Pipita. Madam, Ibagam ka ni Andro inton dumteng. Hanapanak iti ospital. Kan ibagam pa nga ikatan ng a driver ni Dado. madam, Naawatam timbag akwino saan. May saka pa'y akatulong. Saan nagsabot a dagdagan. nawatak madam. Salbag di a driver ni Andro. Dinong parnakit din ni Melanio. Napano ni madam? Ay, ano day dyan? Dinumpar ka no ni Dado, day dyan Milanyo? Ay, di na pala ka tinawagan ni Sir Andrew. Nautput ka talaga nagiti sugat ko. Agalwad ni Dado kanya. Di kon kurdyawat, masayangan iti motor. Ngam saan na mapanunot ang napatpatag tibiyag ko. Nagadoa sa bali amang dungpar kanya. Nairan na ranapay anidado. Mabitla. Saan naknataan na libot asursurutin. No di kan tumot ngamin nagan-anad, iti panagmanehom, Dado. Sa labale, sanda kamat lang ay balod dagiti pulis. Saan kanumat ang nakaharo ti sugat ni Milanyo. Oray, kawan ti sabsabali kanon. Kat makaamo tayo itong nagsasarita kada Milanyo ken Concordia. Boss, nakala ko man sinumbatan ti awag ito hay. Jak ko man nadumpar ni Milanyo. Nita, ano ti kaya't mo asawan iti dayta? Papasulan na? Ako, boss, apag isong nga indepert ti cellphone ko itay kila at anag minor ni Milanyo. Kinabig ko ti manibela. Nadumpar kon. Oh, sir, agong at ni madam. Siguradong aga pa kami, Dado. Ikarit nan tumangatan, ti panagsinami. Anya, kumusta ka, Milanyo? Grabe ka din, dagiti sugat mo. Mariktak na tingang kapsutak. Naut-ut na iti sugat iti dakulak kan tumang ko. Nagasgasan pa iti sikok. Naimbag, tasana na punas ti rupam. Tadig, nadadael ko ma, ti kinapintas mo. Ay, ti kinagwapo mo na ko ma. Andro, anya dagita ngay bagbagam. Kinapayasaan mo akadwa ni Dado. Mabutang matlagayam ti loko. Kasano nga makasurot kat kinambag dagiti polis. Malungsot iti pagpaludan na jay. Saan ka imbalod dagiti pulis? Tasan ka numatagrabe dagiti sugat ni Milanyo? Kan awan ti sabsabali. Ay, saan ang mabalinday ta? Masapol abayadan ni Dado tinadadal a motor. Kan iso ti agbayad ti panaka-ospital ni Melanyo. Kuna dagiti pulis, Concordia, basit ka no ti dadal ti motor. Nabuong lang dagiti sarmeg. Alis to lang matarimaan. Kan siyak tum ti makamo amang bayad iti nagastos ni Milanyo diti ospital.
Saan nga nervyos, Pipita? Saan ka naman ang nakaro ti donor ni Milanyo? Ni Madam Concordia at ikabutan ko, ta sigurado nga ang tanak na dyan. Kasano nga men, di napasama? Kastoy na ay. Agsasaruno kami kan Milanyo, kat nairanamat nga imawag ni Sir Andrew. Anya? Laat ang nagmidor ni Milanyo, kanya pa'y ngay, nadumpar ko na. Kita. Kita man lang ang paiso. Di disgrasya. Saan na mapagpakadaan? Una nga ron, Pipita. Mabayag na ta iti ospital. Nag-tricycle lakad ang nagawid. Ang nagluganan na ti kotse na anapan iti ospital. Kati ko chay, anya pa niya napasama? Nagasgasan labasit ati sa una. Saan anapig sa ti panakadungpar ko iti motor. Nakabig ko ti manibela. Saan pa ito nagtagtaga rin ni madami kasi mang pag? Namnadlaw ko makagura kanidado. Takinusilapan na. Ay, agpada nga empleyado na kitagasawa. Ngaman yan. Di kamoto. Awakan na. Ay, sutilan man. Hello, kamoto ko. Naimpagarabim, Pipita. Kumusta ka? Nasayaan matlata. Nagtuduman nga tan di tabugyasan na niya. Ay? Wan? Iso na lagi po timawa. Ay? Amo, kakayat nak lang nasutilan. Sila lagi bakmat akana yung kingkakay. Ay, matkit diya nagtudo. Ta may suru-suru takno ko akadagiti mulay ti kartin alumang tao. Anya? Sikata na ka. Sutilan ka kumati ko na. Kasla kayo't nakapagkatawa niya mo makakatawa. Himpaya kabak na itay dito. Kaslag bagyukit din. Ngapot kaping sa tudo. Gaputa saan mata nakaro dagiti sugat mo, Melanyo. Palubusan na ka na makaruar dito'y ospital. Kasanumot nga ron ti danyos ko, asaan ang makatrabaho. Nagarumiadan matla ang tinakulap kan titumag mo. Mabalin mo ti agusari ti guantes no makabanew ka. Gurmat kag paiso. Sayang ti aldaw ko koni. Saan ang natalgad at talgat ti motor? May mayat matla ti kotse. Sa balin to nasaritaan da ita. Saan lang nga siya tagdesisyon. Ni Stevenson ti makaamukin ka. Kasi kati nangyam-amukan niya kan kuana. Oray no ni Andrew tinagbayad ti panaka-ospital ni Melanyo. Kan may kisay iti sweldo ni Dado agraman ti panakatirmaan ti motor. Agsasango tayo matla ang agsasarita. Awanan, ti problema iti motor, Milanyo. Sir Melanyo, pakawanan na kumay, di napasamak. Nya pero tiya maramida, no saan natin mang pakawan ken kadado. Ipagpagapok ken ni Kuni. Awan nga roda, ti problema no kasta. Concordia, ano ti makunam? Mabit lang, siya kailangan tiyag sa Andro. Gapon kaya ta maulit napasama ka, dado. Nagranata iti kalsada, liklikan na ka. Oo, sir. Well. Nasaya at launay. Numadungpar mo tumanan ni Melanyo. Mayat man no saan ni Andrew. Oray da ito ti pagsinaan mi. No saan nakaakayat ng ekatan na driver na. Nailakid din ni Concordia. Tay talakid din. Ipagsinsinaan mi. Ay, dengdenggan nyo pa ni Milanyo, ti bagbaga. Boss, kasa mga rodan na ito mga nuga po iti panakadungpar ko kay ni Milanyo. Nakadlaw kan agata po na susurutan. Ituloy mo lahat ti mangsim gan kwa na. Malasin man to ti kutsiyo, boss. Sana problema na itadado. O saram to ti may sa kampanigar. Natalag oray ni Concordia ka ni Milanyo. Kamasyak,
Jak ang talak. Ket no pagduado akpay no anya talaga ti kinatao ni Milanyo. No agin malalaki, wano agin babakla. Imon una ka nakaturog ng miti siya Concordia. Ano ka diti orasan? Tane, remuar ka. Apag nga ti Rabi Andro. Ay muarak ta, nasakit ti tiyan ko. Nakaturog ka, tadi mo pa'y napuutan ti palagasog ko. Isu matlaga manakulkul ti ap ti kamata. Amagan kindi, tasabali ti panunutan. Bueno, siyak ti pagatapa miti madi. Marabi nga gapata. Kamusta nga Roden? Nagsakit ti buksit mo. Ipangay di ospital? Mayaten tirik na kalpasan nga minumak iti gatas. Nagtubarak iti agas. Saan ka kumangagin do Dr. Concordia? Di mo palpaliwan ng tanti marikrik nam. Kanya ti serbita do akwartam. Alawad, hinakto ang padoktorin ton bigat. Maturog tangarunan. Nakagurak ti mapuyatan. Nasakit ti bagbagig. Linabsak ni Milanyo ang nakamotor. Taamangan numadlaw na asursukutak. Saan namat nga tamala sintikot siya nagluganak. Kandinak makita. Ang nagmaneho. Tatinted na kiti sarbing kilungan. Awan tikas iti agsakbay. Amangan no disgrasya amadong parkumanan. Oray, ta kabisado kung di inaldaw arota na. Nubliak din ito madamdama. Taamok no sa dino ti papanan na. Kita amti kong kunakidikan ka, Concordia. Saan mo gaya masinigod tinagpa-doktor? Ang damit kaya appendicitis mo, madam. Naimbag, tanasigol. At saan pa nakaro? Yung nasaysaya, tanaoperahan ka. Amang ano, karmam na itan. Agtal na ka ba, Nandro? Di nagpagpungpungtutan. Nakapsutak pa'y laang. Saan ka kumagpungtot, tapos saan nga agnganga, ti operasyon mo. Uno magsat, ti pon nakadait na. Ni Milanyo gayam. Saan ka di pa'y man? Diyan ka man lang mo kada pipita, kinidado. Isuda mo tinang subla ta nagbantay kang nga. Saan mo't pingay, may? May sapi tayo dyan. Ay na, maimbaga naklaan. At ay mawag idi kanya. Sakbay na ospitala. Kaduan na to man pipita. Buludot to pailang ni Dado. Ta isunto ti agmaneho. Awan bain mo, Milanyo. Kasta na unay kidin, apa nagtalikokan ka. Di ka nagparparang kanyak iti ospital. Taam mo nga dabasol mo. Kung amin ko ni nagsakitak, dak nakarwar ang nagsingir. Matiliw ti ikaan babaan itingiwat na. Kahit kumanong aldaw asinursurot ka. Nakitak ti palabilang mo itinakan ado akwarta. Ha? Ita, Ha? anya ti makunam. Oh, Ulbod ka na pagklat. Busta di mo pa'y nabayadan ti utang mo, idi. Kan naduktalak nga awan gayam ti naopera akabsat mo. kung amin. Oh my God. Batandag! Ipatandak ayop ka. Isa pa yung Talaga sa maglaka, Milanyo. Natumba ka, Adanos. Dali mga mo! Awan ba inyo? Sarpag kayo. Nakilalamig ka, Tipita. Iso anjak na usar, Jane. Surum kanyak akarate. Naku na amat, tinagmulang lang dadaw. Namisan na balay. Nailiklik ta ni Madam Itida ako sa panggap na diya tao, kinkwana. Awan ba inday di amilan nyo? Nabayag gaya man alinuklo ko nag.
Dandanin may sa amilyon, tinasingir na asaan na itag kanyak. Oray ta nabalo dyan, madam. Ay, masapol amalungsod iti pagbalutan dato. Ay, bunggulala. Oh. Bagaman? Kansan lang ni Milanyo, ti mabalot. Oray ni Stevenson, Concordia. Nabayagaya man na sisiban na iti pulis. Aging ka anakaala na iti umdas nga ebidensya. May panggap ka na iti illegal na negosyo na. Anya? Anay ko, lahat ang nagsakit ni tiyan ko. Kakasin ni Madam Magdirilit ni sakit din yan na. Malikot na. Ay, sa kruyom ni Concordia, pipit, dato. Diyak ka ba ilan na bagkatin sa asawa ko? Lagot ko na talaga. Sa kruyom! Talagang sa makarkarma ako. Naina, dakon kaya ti agpautang. Bitaan gagaya mitinagibusan iti istorya nga netampo kita ragundaway. Pataan naman tayo sumaradong nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sa pailang pumata naniliwa kayo papaedit kita ito nga drama. Tapos daw makaiba ay tiraksat ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumaran naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dito nga video tayo. Agyaman at kata kayo amin nga nakipagdingig.